Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Hari ini kita akan melanjutkan kisah yang sebelumnya, kisah tentang sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kata Aisyah, ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sadar dari pingsannya, baginda bertanya kepadaku, engkau masih belum melakukannya? Aku menjawab, aku sibuk dengan apa yang telah menimpamu. Rasulullah SAW bersabda, berikan emas itu kepadaku. Aisyah pun datang membawa 7 atau 9 dinar. Perawi ragu dengan jumlah sebenarnya. Setelah Aisyah datang kepada Rasulullah SAW dengan uang dinar itu, baginda SAW bersabda, apakah yang akan diharapkan oleh Muhammad dari Allah jika ia menemuinya dalam keadaan uang ini masih ada dengannya? Dan apakah pembelaan yang akan diberikan oleh Muhammad sedangkan uang ini ada bersama dengannya? Dikeluarkan oleh Al-Bazar dari Ubaidullah bin Abbas radhiyallahu anhu, katanya, Abu Zar radhiyallahu anhu berkata kepadaku, wahai anak saudaraku, aku bersama-sama dengan Rasulullah SAW dengan memegang tangannya. Baginda sallallahu alaihi wasallam telah bersabda kepadaku, ya Abu Zar, aku tidak suka bahawa aku mempunyai emas dan perak sebesar gunung Uhud, kemudian aku membelanjakannya kepada orang yang memerlukannya, tetapi pada hari aku meninggal dunia masih terdapat walaupun 1 karat emas yang masih belum dibagikan. Aku pun berkata, apakah yang kau maksudkan 1 kintar ya Rasulullah? Rasulullah SAW pun bersabda, ya Abu Zar, aku maksudkan yang sedikit, sedangkan kamu bermaksud yang besar. Aku inginkan akhirat dan kamu inginkan kehidupan dunia. Karat bukannya kintar ya Abu Zar. Dikeluarkan oleh Tabrani seperti hadis di atas. Katanya Al-Haisami, isnad Al-Bazar adalah Hasan. Dikeluarkan oleh Ahmad dari Abu Zar radhiyallahu anhu bahawa ia datang menemui Utsman bin Affan radhiyallahu anhu. Utsman bin Affan radhiyallahu anhu mengizinkannya masuk menemuinya. Ketika itu ia sedang memegang sebatang tongkat. Utsman radhiyallahu anhu berkata, ya Ka'ab, sesungguhnya Abdurrahman radhiyallahu anhu telah meninggalkan harta setelah ia meninggal dunia. Apakah pandanganmu mengenainya? Ka'ab radhiyallahu anhu berkata, jika ia telah menunaikan tanggungjawabnya kepada Allah, maka tidaklah mengapa. Maka Abu Zar mengangkat tongkatnya lalu memukul Ka'ab, lalu berkata, aku telah mendengar Rasulullah SAW bersabda, aku lebih suka membelanjakan emas sebesar gunung Uhud dari meninggalkan walaupun 6 uqiyah. Aku bersumpah denganmu ya Utsman, aku telah mendengarnya dari Rasulullah SAW. Abu Zar radhiyallahu anhu mengulangi perkataannya itu sebanyak 3 kali. Utsman radhiyallahu anhu berkata, ya, aku pun telah mendengarnya dari Rasulullah SAW. Dikeluarkan oleh Al-Baihaqi dari Ghazawan bin Abi Hatim dengan panjang lebar. Dalam riwayatnya dinukilkan seperti berikut. Utsman radhiyallahu anhu berkata kepada Ka'ab, ya Abu Ishaq, apakah kamu berpendapat sekiranya jika zakat telah dibayar, apakah harta itu akan mendatangkan kesusahan kepada pemiliknya di alam akhirat? Ka'ab berkata, tidak. Maka Abu Zar radhiyallahu anhu pun bangun. Ketika ia memegang sebatang tongkat lalu memukul Ka'ab di dahinya sambil berkata, ya anak bangsa Yahudi, engkau mendakwah bahawa harta itu dikecualikan dari semua tanggungjawab jika zakatnya telah ditunaikan, sedangkan Allah Subhanahu wa taala telah berfirman, Bismillahirrahmanirrahim, wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasah. Dan mereka mengutamakan orang-orang muhajirin atas diri mereka sendiri, sekalipun mereka memerlukan apa yang mereka berikan itu. Quran Surah Al-Asyr ayat 9. Dan Allah Subhanahu wa taala berfirman, Bismillahirrahmanirrahim, wa yut'imuna at-ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatimam wa asira. Dan mereka memberikan makanan yang disukainya kepada orang miskin, anak yatim dan orang yang ditawan. Quran Surah Al-Insan ayat 8. Demikian juga firman Allah Subhanahu wa taala, Bismillahirrahmanirrahim,
alladzina hum ala salatihim daimun walladzina fi amwalihim haqqum ma'lum. Dan orang-orang yang dalam hartanya tersedia bagian tertentu bagi orang miskin yang meminta dan orang yang tidak mempunyai apa-apa yang tidak mau meminta. Quran surah Al-Ma'arij ayat 24 sampai 25. Kemudian ia juga membaca ayat Al-Quran yang lain yang serupa dengan makna ayat-ayat di atas. Dikeluarkan oleh Abu Daud dan At-Tirmizi dan dikatakan hadisnya hasan sahih. Ad-Darimi, Al-Hakim, Al-Baihaqi dan Abu Nuaim dalam kitab Al-Hilyah serta yang lainnya dari Umar radhiyallahu anhu katanya, suatu hari Rasulullah SAW memerintahkan kami supaya mengorbankan harta di jalan Allah. Sedangkan aku ketika itu mempunyai harta yang cukup, lalu aku berkata kepada diriku sendiri, hari ini aku akan dapat menandingi Abu Bakar. Maka aku pun menemui Rasulullah SAW dengan membawa separuh dari hartaku dan Rasulullah SAW bertanya kepadaku, adakah yang kamu tinggalkan untuk keluargamu? Aku menjawab, aku meninggalkannya untuk keluargaku. Baginda sallallahu alaihi wasallam bertanya, apakah yang kamu tinggalkan untuk keluargamu? Aku pun menjawab, jumlah sebanyak yang aku bawa ini, separuh dari hartaku. Kemudian Abu Bakar radhiyallahu anhu pun datang dengan semua hartanya. Lalu Rasulullah SAW pun bersabda, ya Abu Bakar, apa yang kamu tinggalkan untuk keluargamu? Jawab Abu Bakar, aku meninggalkan Allah dan Rasulnya. Aku pun berkata, aku tidak akan dapat menandinginya dalam apapun juga untuk selama-lamanya. Muttaqab Al-Kanz. Dikeluarkan oleh Al-Baihaqi dari Su'bul Iman dari Al-Hasan katanya, seorang lelaki berkata kepada Utsman radhiyallahu anhu, engkau telah memperoleh banyak ganjaran wahai pemilik harta. Engkau bersedekah, memerdekakan hamba, mengerjakan haji dan berbelanja di jalan Allah. Utsman radhiyallahu anhu pun bertanya kepada lelaki itu, adakah kamu iri dengan kami? Lelaki itu menjawab, ya, sesungguhnya kami iri kepadamu. Utsman radhiyallahu anhu pun berkata, demi Allah, 1 dirham yang dibelanjakan oleh seseorang dari kesusahannya adalah lebih baik dari 10.000 dirham yang diperolehi dari berbagai sumber yang mudah. Dikeluarkan oleh Al-Askari dari Ubaidullah bin Muhammad bin Aisyah katanya, seorang peminta sedekah datang kepada Amirul Mukminin Ali bin Abu Talib, maka ia berkata kepada Hasan dan Husain radhiyallahu anhum, pergilah kepada ibumu dan katakanlah kepadanya, ayah telah memberikan 6 dirham kepadanya dan mintalah darinya 1 dirham. Hasan atau Husain pun pergi menemui ibunya Fatimah radhiyallahu anha. Fatimah radhiyallahu anha berkata, uang itu telah dipakai untuk membeli tepung. Ali radhiyallahu anhu berkata, tidak akan sempurna iman seseorang selagi keyakinannya kepada Allah lebih lemah dari keyakinannya terhadap yang ada di dalam tangannya. Ambillah dari ibumu uang 6 dirham itu. Maka Fatimah radhiyallahu anha pun menyerahkan uang itu. Lalu Ali radhiyallahu anhu memberikan uang itu kepada sepeminta sedekah. Ketika Ali radhiyallahu anhu sedang menanggalkan pakaian luarnya, berlalulah seorang lelaki membawa seekor unta untuk dijual. Ali radhiyallahu anhu pun bertanya kepada lelaki itu, berapa harga untamu itu? Lelaki itu menjawab, 140 dirham. Ali radhiyallahu anhu berkata, ikatlah unta itu dan tangguhkanlah pembayarannya dalam jangka waktu tertentu. Lelaki itu setuju dengan permintaan Ali radhiyallahu anhu itu dan meninggalkan untuknya terikat. Tidak lama kemudian seorang lelaki melewati rumah Ali radhiyallahu anhu dan bertanya kepada Ali radhiyallahu anhu, siapakah pemilik unta ini? Ali radhiyallahu anhu berkata, aku. Lelaki itu bertanya lagi, apakah kamu ingin menjualnya? Ali radhiyallahu anhu menjawab, ya. Lelaki itu pun bertanya, berapa? Ali radhiyallahu anhu pun berkata, 200 dirham. Maka mereka pun sepakat untuk menjual unta itu dengan harga 200 dirham. Kemudian Ali radhiyallahu anhu membayar utangnya sebanyak 140 kepada lelaki yang menjual unta tadi. Kepadanya dan sisanya sebanyak 60 dirham diberikan kepada Fatimah radhiyallahu anha. Fatimah radhiyallahu anha bertanya kepada Ali radhiyallahu anhu berkenaan uang itu, uang apakah ini? Ali radhiyallahu anhu pun menjawab, ini adalah uang sebagaimana yang dijanjikan oleh Allah dengan lisan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Man jaa'a bil hasanati falahu asru amsalha
Barang siapa membawa amal yang baik, maka baginya pahala 10 kali lipat amalnya. Quran Surah Al-An'am ayat 160. Dikeluarkan oleh Ahmad, Abu Daud, Abu Ya'la, Abu Kuzaimah dan yang lainnya dari Ubay radhiyallahu anhu katanya, Rasulullah SAW mengutusku untuk memungut zakat. Aku melewati seorang lelaki yang telah mengumpulkan hartanya, dan setelah aku menghitungnya, kewajiban zakatnya adalah seekor anak unta betina. Aku pun berkata kepada lelaki itu, bayarlah zakat dengan anak unta betina ini. Lelaki itu berkata, apa yang dapat dimanfaatkan darinya? Ia tidak dapat memberikan susu dan tidak dapat dijadikan tunggangan. Maka ambillah unta betina yang telah dewasa dan gemuk ini. Aku pun berkata kepadanya, aku tidak akan mengambil barang yang aku tidak diperintahkan untuk mengambilnya. Rasulullah SAW berada dekat dari sini. Jika engkau suka, pergilah menemuinya dan bicarakan hal ini kepada baginda sallallahu alaihi wasallam. Jika baginda menerimanya, maka aku pun akan menerimanya. Dan jika beliau menolak, aku pun akan menolaknya. Lelaki itu berkata, baiklah, aku akan pergi menemuinya. Maka lelaki itu pun pergi bersamaku dengan membawa serta unta yang telah ditawarkan kepadaku untuk membayar zakat. Kami pun sampai di hadapan Rasulullah SAW. Lelaki itu berkata, ya Rasulullah, utusanmu telah datang menemuiku untuk memungut zakat dariku. Sebelum ini tidak ada seorang pun utusanmu yang datang untuk memungut zakat dariku. Maka aku pun mengumpulkan segala hartaku, dan ia hanya meminta seekor anak unta betina sebagai pembayaran zakat. Sedangkan unta itu tidak mempunyai susu dan tidak dapat digunakan sebagai tunggangan. Maka aku menawarkan kepadanya seekor unta betina dewasa agar ia mengambilnya sebagai pembayaran zakat. Akan tetapi ia menolaknya. Inilah unta yang aku bawa bersama untuk bertemu denganmu. Rasulullah SAW bersabda, itu sudah mencukupi bagi zakatmu anak unta betina. Tetapi jika engkau ingin membayar dengan lebih, maka engkau akan memperoleh ganjaran yang lebih banyak lagi. Maka kami akan menerima darimu. Lelaki itu berkata sambil menunjukkan unta betina yang telah dewasa itu, inilah unta betina yang aku maksud, ya Rasulullah, ambillah. Maka Rasulullah SAW memerintahkan supaya unta itu diikat dan berdoa untuk keberkahan lelaki itu. Alhamdulillah, itulah sambungan dari kisah sebelumnya. Semoga apa yang kita dengar, kita niat mengamalkan dan menyampaikan. Kita tutup dengan doa, subhanallah wa bihamdihi, subhanallah wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.